Дизайнер Бекъойты Хох цӕттӕ кӕны худиты коллекци националон принтимӕ. Уӕлӕдарӕс у зындгонд ирон нывгӕнӕг Дзанайты Азанбегы нывты хуызистимӕ. Коллекцийы уыдзӕн ӕртӕ хуызистимӕ ӕмӕ дзы алкӕцы хуызы дӕр уыдзӕн 15 худи. Бекъойты Хох куыд радзырдта, уымӕ гӕсгӕ ацы хъуыды уымӕ сӕвзӕрд ивгъуыд аз карантины рӕстӕджы. Уӕд мын фӕзынд фылдӕр сӕрибар рӕстӕг ӕмӕ сфӕнд кодтон ацы дарӕс бахуыйын, дзуры Хох. Идея худи возникла на фоне того, что эти принты, эти картины у меня были в третьей коллекции. И очень многим идея понравилась. И поэтому очень многие меня начали просить. В той коллекции, конечно, были майки. И меня очень многие начали просить, где можно приобрести, когда можно уже приобрести. И вот на фоне всего этого я решил сделать худи, потому что сейчас зима, худи сейчас очень актуальны, и поэтому решил создать именно худи с этими картинами. Дзанайты Азанбег у зындгонд ирон нывгӕнӕг. Нывгӕнӕджы ирд курдиат ӕмӕ алыварсон цӕстӕнгас цардмӕ ирдӕй ӕвдыст цӕуы йӕ нывты ӕмӕ скульптурон композициты. Уымӕн йӕ куыстыты фылдӕр хай у Нарты эпосы Маланты историйы фӕдыл. Бирӕ зындгонд нывгӕнджыты куыстыты хсӕн хохӕн йӕ зӕрдыл сӕмбӕлдысты Азанбегы куыстытӕ. Дизайнер куыд банысан кодта, уый ацы принтӕй спайда кодта фыццаг хатт йӕ ӕртыккаг коллекци куы арӕзта, уӕд. Для третьей коллекции мне нужны были какие-то осетинские картины именно, и отсматривая очень большое количество художников, мне больше всего понравились картины Азанбека Джанаева тем, что по цвету они подходили для моей коллекции, и поэтому я напечатал три его картины. Это «Салай», «Свадьба Ацамаза» и «Три нарта». Хохмӕ дарддӕр дӕр ис бирӕ плӕнттӕ, уый куыд банысан кодта, афтӕмӕй ацы дарӕс алкӕй зӕрдӕмӕ дӕр фӕцыд. Худитӕ заказ кӕнынц ӕрмӕст нӕ республикӕйы нӕ, фӕлӕ уымӕн ӕддейӕ суанг ма мӕскуыйӕгты дӕр. Дизайнер ма фӕнд кӕны уӕлӕдарӕс хуыйын дӕр ӕмӕ сын рӕхджы балхӕнӕн уыдзӕн нӕ дуканиты. Кобостагондӕ Чехойты Альдина информацион рауагъд. Абон.